Kabarin kalau udah sampai ya. Nanti kalau udah transit juga kabarin ya. Kamu nggak sayang sama minum dulu tuh? Bye bye sayang. Dadah cucu. Iya. Cibi-cibi Bye bye. Mau ikut kamu? Nangis. Milup nangis nih, udah gak cantik lagi dah. Aduh. Oke, jadi pertama kita bakal ke Hong Kong dulu. Dari Jakarta ke Hong Kong 5 jam. Jadi kayaknya aku bakalan tidur